Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Norok jotono aidra gam. Haina hayara college ni simi video shuru khaiga ang. Class khainani bageno asoklaijak. Gai norok bai ang class bai malai sinai. Sini college ga asok jana jaga kaisa tongo. Sirgono hai asogoi tonglaikha class rok bo paikha gaiba asogoi kok rok kisa salai tonglaikha. Tabo khai ang room o phai sok paikha. Ani rinai sudaya kau sunani di desa mana sih kesana sudaya kau play. Hello. Hello. Nanti naik ke mana ini? Merah kau tidak ada. Sini sini. Oke, kalau bisa sudaya. Shuru jaya kau. Shuru nangge kau mana sih shuru jaya kau tahu kau? Mungkin ani orang mau ini sih kena. Makeup ke guna makeup brush. Use what aja ya. Ang pulsa sama mana nih? Future husband lah, baik baik sama. Ani future husband rok serang masih dia. Asuk baik nang ani future husband lah. Baik baik na ang tagma din nogo business ka gatono mase sinjo bai wagai ragai asusuk no tagai mangsiga sinjo wa mane kabang ma kha wagai rajang kaiba tagma leya asok na ragai paira khang bo मुझे साइडे साइडे ताक माने अनेक कष्ट अंश का मन ताक माने किसा जुगसे मको सासुगो नाइचम सा माता के केम बथाई गुरी गुरी न देबा मतो रिसा बथाइया ग्राफनि दिशा गई ग्राफ जे तागया दबा ग्राफनि हाइकायै खबै ताक माने Mini rinai to tak jok tongo rinai to tak paijak tak ese use rok khaika kai rok nai namo so kaisa de ang rok no phunuk nai hi risani rinai ani loka rok no bukhrai mani ri rok jab mani subje rok no video khai rok phunuk ma tong siga norok ana tarak tana silajak bai di loka ro bukhrai ma rok video khai phonugo hingoi Hello guys tabo kaya computer classes phai sok paikha computer class tongo gaiba buna class khainani phai mani ang computer class khai malai dekha wase video rok khaijai apple tini rok ma ang video khai phunuk sinai hingken rok nai tong di ani video no ang tini tama phunuk mana rok no phunuk nai ang tabo CPU seromjak CPU bisingo kabangma manai tongo subono kaisa ke kare kai phunai ara bomung sanai mohingkai optical drive hinjago optical drive okha DVD jingje age cassette bai naya deba subopule mohingkai power supply bo connect khaijak hungo bai motherboard bai kai motherboard ni kaisa soko kare ke phunuk tongo rona last ka motherboard bo mohing se bo phunuk bai nai ang tabo khai ang kare kai tongo hard drive aro kaisa bumung bo tongo bini subongkai HDD hingjago hard disk drive ngai tabo khai ang rongno motherboard kare kai phunuk nai motherboard bo mohing rok tabo nogoi sinai dei mono motherboard hango CPU no haike pura khali ke kare maga nai de satung kare tabok ang dasin je HDD hingai sanai subona kane khai tongo membai sajok kane khai phunuk de hingai subona kane khai pangnai jeng ang norok no kaisa kai kane khai mani na phunuk nai norok nai tong di matar norok CPU ko tarok no ta khlok bai do khlogoi beja langai ta tonglai di mo CPU ko sam piak jak subona si jeng thebalayo optical drive
ba DVD subuna ang ulta se thebai rajak sini norok nukuna subo ar kaisa o tai khai je kanai khai janai hingke norok no ang joto kanai khai bai phunuk sinai norok nai tongdi. Norok na ang joto kanai khai mane phunuk na hingke phunuk maliya tani hingke mem phai thaka mem sungno phwrwngui tongo sungno kanai khai mane phunugui tongo hingkai ang video khairak liaple hingjak na kirigai. Hingke tinini video ani asuk nong sinai norok bai ang next video o malai sinai norok ani video no chajago hingkai like khai rede subscribe khai rede tata.